Saludos mi gente de cosas de la República Dominicana. Mírenlo ahí, un friquitaki, jamón, queso y huevo. Y mira con qué lo vamos a acompañar. Dale para allá. Miren para allá. Vitamina líquida, jugo de remolacha puro. Ay, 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 ay. Señores, mejor desayuno. Vitamina líquida. Me bebo eso y ya tengo la defensa a millón. Así que ya tú sabes, un reportaje especial para la Monarquía TV desde la avenida Mella, esquina 30 de marzo en Santo Domingo. Somos cosas de la República Dominicana.